Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kita yang keren, yang gak habis-habis, kata siapa? Pak Supir. Kata saya. Saya panjang saya. Jangan kamu cingil awak, ya kan? Di sini tetap setia supir kita yang sudah gantengnya makin-makin menjadi, ya. Oke. Om Sugeng Bule Kampuang. Di sini juga ada rekan kita yang satunya lagi, yaitu Sungut Mipis. Ha, Sungut Mipis sih. Kayaknya lagi kedinginan di hari panas. Kenapa dia? Entah kenapa badannya ada yang salah dengan badannya, entah kenapa. Atau vaksinnya terlalu banyak, orang vaksin baru dua kali, dia udah 12 kali. Basamolah, yo basamolah, usah adiak yo surang-surang. Sopir nak lah ado lah. Nak babini lah. Sia nan ka jadi sopir lah. Aden ndak bisa mangoto. Banyak kan nan karajo. Buka lowongan beko, baribu lah daftar. Payahlah malayani, "Awak, Pak, awak, Pak, awak, Pak." Nyo moto sumbarang san. Kelok kiri, kelok kanan, patah kiri, patah kanan, tau. Banyak mah itu patah. Lah lulus den kursus bangemudi, ha. Dapek SIM den, ha. Den tuka lah karajo den nampak den ko. Ndak amuah palak-palak lai. Oto sia siko ko? Oto apo ko, Pak? Iyo, ndak ado urang lain siko lah, den surang siko lah, ndak ado. Yo, cari karajo, Pak. Cari karajo? Yo. Ku trapel mah. Aku sih, Bapak. Oh, iyo. Apo, Pak? Sugiah namo kah? Sugiah, Pak. Ko lai sabana Sugiah nak karajo kah? Sabana, Pak. Ado lah panik tu urang ladang, Pak. Suruah tuo ladang. Kalau dia pun panik tu. Ha, badan sagadang iko, ladang suruah tuo. Yo. Yo, nak amuah lah. Boto lah, boto gagah, Pak. Kalau oto ko sewa keren-keren. Nah, ado nan gagah, ado nan rancak. Itu bilo bisa mulai karajo? Bilo Apak panggia sajo. Bilo paralu? Paralu. Awak siap, Pak. Sajam lai, nak apo lah mah jadwal travel awak ka ma apo mah, ka jalan mah. Ko tambang ka Padang lai, tu lah pandai moto Padang. Tapi awak lah ado SIM, Pak. Nah, nah, dah, bulo tu. Ko den agiah HP beko ciek, dalam HP nah ado beko. Diteleponnyo dek sewa-sewa awak sado nah. Yo. Tolong dituruik ka alamatnyo, agiah servis nan elok. Yo. Deh. Yo. Gaji nak tanyo deh. Gaji ndak apo lah, Pak. Penting dapek boto lah, Pak. Den ndak lah nio, den ndak manggaji urang deh. Ndak nio lah den makan paluah urang deh. Gaji siko mah, kalau lancar sewa, minimal 10 dapek sahari. Tu dapek gaji sapo nah. 100.000. 100.000. Bagi kiro. Ndak salah, Pak. Jadi kalau tiok hari nambah 3 juta pitih nah. Banyak, Pak, ya. Boto elok-elok, jan kancang-kancang bana, keselamatan dijago deh. Jadi, Pak. Anta lah Pak pulang lu. Nek, nek, cubolah boto kali. Halo, assalamualaikum. Iko dengan Mantari Travel. Satangah jam lai, Pak, ya, ka Padang, ya. Iyo, awak yang di Rimbo Aro, di bawah rambutan Rimbo, Pak. Awak tunggu siko, Pak, deh. Ya, Pak. Assalamualaikum. Itu pek wakatu Mantari Travel ni, Pak. Agak saba den lai naiak pesawat. Nak ka lua nagari den lai. Iyolah nelpon. Wah, mak den dulu eh. Halo, Mak. Ha. Nah, nyapuik adiak mangaji. Tapi den nak pai liburan ka Australia lai. Sabanta lai travel ka tibo, satangah jam lai. Beko tingga den travel, Mak. Iyolah, Mak. WA supir travel ni agak sajam lai kamari, ah. Yo, Mak. Assalamualaikum. WA lah supir travel tu. Sajam lai kamari, yo. Di ma lah sewa den ko? Puta-puta den ndak ado surang tidua. Mako lah ampek kali dah puta-puta siko. Ndak ado. Di ma lah sewa, ilang sewa sudah. Oh, deko den bawa travel. Ilo tadi kau gaji tu, taputa bawa tu. Minyak lah abih tu, ha. Ban tipih tu. Bangih juragan den kali ni, deko tu. Siko surang lai, ah. Ndak ado di rumah lah, kunci tu pintu, eh. Ah, ya Allah. Ah, tengoklah Pak Sunguik tadi lu. Malah sewa ni, ya, Sunguik, oh. Iko kan rambutan rimbo ko. Iko nunggunyo. Lah, duduak siko nunggu lu. Ah, tu, tu travel lah. Tunggu den kiro tu teh. Pai dah lah. Pak. Apak dari Mantari Travel, Pak? Iyo. Awak tu yang manelpon Apak di bawah rambutan jak rimbo, Pak. Lah 2 jam den puta-puta, lah abih lo minyak den. Kato di bawah batang kayu, batang kayu. Oh, batang kayu rambutan rimbo, ha. Baru Pak kini tibo lo. Ha. Tapi lah den agiah tahu Pak tadinyo. Ah, maagiah tahu. Bilo maagiah tahu? Manelpon tadinyo. Tapi lah den WA Pak tadi. Ah, talambek den agak sajam yo den. Manga sopir masih angkang jo. Tu Sunguik ni biaso pai ka Padang mah. Alah cakak duo. Ngok. Iyo, Pak. Lapir. Eh, Apak? Ah, manga lah, baheboh tadanga dek den. Iko Apak, sewa wa. Ah, janji den sawaleh. Ah, kini baru tibo kamari lo, ha. Jam bara hari ko, ah? Lah den WA tadi, Pak. Nah, tu. Sekitar 2 jam lain lah japuik, ya, japuik den, ya, den, Pak. Den nyaman tadi, den tadi lu suruah mak den tu baru den tunggu siko nyo den. Tu, tibo den siko bangih-bangih ka den nyo, Pak. Oh, mode tu carito, eh. Den malu den mode ko. Sopir den jo sewa cakak-cakak ngan jalan. Oh, caliak HP ni, iyo ado yang pasan, dek Pak Sunguik, Pak. HP mari. Oh. Awak ndak ko, mau urang jo sewa ko, Pak. Ha, ko ha. Sunguik mipeh, ija tompeng, tupai merah. Ha, banyak sewa, ha, anam je Pak Sunguik sudah, ha. Ha, kan iyo nyo, Pak, ro lah den WA nyo. Pak, Pak. Ado manarimo telepon pandai nyo, Pak. Baco ndak pandai, Pak. Hah? Salah nimo sopir. Gagah tu. Iyo lo. Ndak pandai baco. Pandai baco. Kalau pai ka naiak oto tu, telepon lah, bisa ka WA, WA, ro pandai baco lo. Itu bagus lo, kan? Dia gagah lo, dia baco. Salah nimo sopir. Dan ni nimo sopir bisuak, tanyo lah pandai baco, lah pandai nulih den. Eh, tahu je pitih, tanyo tu sado-sado lah. Baco tadi ko, Pak. Ndak cak dah, iyalah, macam itulah. Pokok telepon taruih urang, kalau tahu ko, urang tahu ko dah. Gaji 50 lah. Ya, besar itu, so, waktu lepas. Bola, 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 kan.